Allez, Nadia. Azul fell-awen. Donc, di tazwara, tanemmirt, tanemmirt i yal yiwen, yal yiwet i d-yusan ass-agi ar unejmuɛ n dagi di Nation di Paris. Xas akka, d anebdu, aṭas i iruḥen les vacances, aṭas iberdan i iɣelqen imi teẓram akk d les Jeux Olympiques dagi di Paris, mais aql-iken s waṭas yid-wen, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Déjà di tazwara, ilaq ad neḥṣut d akken werǧin, werǧin yella un mouvement neɣ un parti politique di Lezzayer-agi irkelli, mačči siwa di la Kabylie, i yessawaḍen ijmaɛ-d lɣaci, neɣ ixeddem les actions akken i tt-ixeddem le MAK deg wasmi i d-tettwaxlaq Lezzayer en 1962. Je dis bien, il y a eu jamais un mouvement ni un parti politique i ixedmen des rassemblements, que ce soit à l'intérieur ou à l'extérieur, ayen yexdem umussu n yefraniman, le MAK. Parce que ur d-nettader ara les révoltes. Kkset les révoltes, akken yiwen, je ne sais pas, le Hirak, neɣ tafsut taberkant, wigi akk mačči d amussu neɣ un parti politique i s-d-yessawlen. Mais je défie win i wen-ihwan, ma yella un mouvement politique, un parti politique ara d-yessawlen pour un rassemblement neɣ une marche, ad d-ijmeɛ ayen i d-ijmeɛ le MAK seg wasmi d-texlaq Lezzayer. Werǧin. Jamais. Donc ass-agi, yeɛni, ulac le complexe, mi ara des fois, ssiɣ-d aṭakin, le rassemblement-agi jemɛen-d 200, le rassemblement-agi 10 yid-wen, mais nekkni neẓra d acu neswa, u nutni daɣen ẓran. Nous sommes la seule force politique en Kabylie, même en Algérie. Donc, ass-a, nutni sɛan kan isendyaq ttɛemmiren-ten, mais akken ad ssufɣen imdanen ar wannar, werǧin yezmer ad issufeɣ yiwen deg-sen imdanen ar wannar. On a eu des partis politiques en Kabylie, le RCD et le FFS. Jusqu'à 2009, llan leḥḥun di tekliwin. Xas akken ur ssawaḍen ara ad jemɛen ayen i d-ijmeɛ umussu n le MAK. Mais depuis 2009, ḥebsen tikli, ulac-iten deg wannar, imi amussu d win i irécupéren le terrain en Kabylie, et c'est la seule force, bɣan neɣ ugin ass-a, d nekkni kan i yesɛan une légitimité ad nemmeslay imi nettbeggin-itt-id deg wannar. D nekkni qui véhiculons la Kabylie. D nekkni i yettawin isem n teqbaylit ama daxel ama berra n tmurt. Donc, annect-agi ur t-tettekksem ara. Axaṭer tuɣal-awen-d lɛadda, ma nemmeslay-d, ma neffeɣ-d si une récupération, ma nessusem ɣef tɣawsa, tɛemdem. Nuɣal d nekkni i yettɛassan, mais ça montre belli que nous sommes les seuls présents sur la scène politique en Kabylie. Le deuxième point, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, bien sûr, ɣef imeḥbas-nneɣ. Imeḥbas-nneɣ, twalam akk ayen i d-yeḍran ussan-agi-nni, imi uɣalen-d encore une autre fois, une autre vague d'arrestations en Kabylie. Bien sûr, tessnem-ten irkelli, surtout anda iqerḥ mliḥ lḥal, quand il touche à la femme kabyle. Tameṭṭut taqbaylit d tigejdit, d tigejdit n uxxam. Donc, mi ara tucin tameṭṭut taqbaylit, yal aqbayli yettḥassa s wannect-nni. Parce que tameṭṭut d tayemmat, tameṭṭut d uletma-k, tameṭṭut d yelli-k, imi ass-a, ma yella ssawḍen-aɣ-d ar tlawin-nneɣ, tlawin n tmurt taqbaylit, werǧin teḍra d'ailleurs, anda aɣ-kkaten tilawin tiqbayliyin daxel n tudrin n tmurt taqbaylit, aɛǧaba. Donc, Mira Meknac d yiwet deg-sent, d yiwet i tlawin-agi tiqbayliyin i d-yefkan umennuɣ n teqbaylit, d tin isem-is d isem ara yernun ar Faḍma n Sumer d tiyiḍ nniḍen. Bien sûr, ur ntett ara Kamira, Kamira n At Sid, neɣ tid i d-iɛeddan deg-sent, dɣa yiwet dagi tella Tilelli Meɛṭub, d tagi i d-yettmeslayen akka tura sur scène, i d-isɛeddan aussi lḥebs, d tiyiḍ nniḍen, mačči d yiwet ad tt-id-nadder. Bien sûr, anejmuɛ-agi ɣef watmaten d tyessetmatin i la ttawin akka tura ar leḥbus udabu-agi amesbaṭli n Lezzayer. llan beggnen-tt-id. Wigi wwin tikkelt-agi, seknen-d akken mačči ma wwin yiwen ar lḥebs, ad s-kksen tikti n timunent n tmurt taqbaylit. Imi twalam, d Lxuḍir, neɣ d Meṣṭafa Ɛekkuc, neɣ d wiyiḍ, d wid akk i d-yesɛeddan iseggasen n lḥebs, d wid torturin, d wid ɣef wayeg iɛedda lbaṭel d aberkan. Mi werǧin bran i umennuɣ, ffɣen-d si lḥebs, refden aqerru-nsen, u nekkni nzux yis-sen. Nzux u mazal ad nzux, tamurt taqbaylit ad tjerred ismawen-nsen s ddheb di leḥyuḍ n tmurt taqbaylit, deg umennuɣ n tmurt taqbaylit. Donc, tajmilt tameqqrant à travers Meṣṭafa Ɛekkuc d Lxuḍir d wiyiḍ d Mira, yakk i yimeɣnasen n teqbaylit ara yettɛedday lbaṭel fell-asen. Mazal, bien sûr, xas akka, amennuɣ mazal ad yettkemmil, u neẓra yakk, c'est une question de temps. Même iɛdawen-nneɣ ẓran belli c'est une question de temps. Donc, ad d-ilḥeq wass anda ara naweḍ ar taggara, u taggara d timunent n tmurt taqbaylit, ulaqrar. Bɣiɣ ad d-rnuɣ awal aussi ɣef wayen i d-yeḍran ussan-agi, le 20 juin, imi ṭṭfeɣ di convocation, ruḥeɣ ɣer dagi, ar commissariat.